game. Sila muna. Sila muna, ha? Okay, game. Sila muna. Okay. Bato, bato, bato. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bigay mo 20 mo. Okay muna. Bato, bato, pick. Matalo ka. Okay. Oy, go. Oy, saka. Bato, bato, pick. Ano yun eh? Nadili niya, natalo pa. Okay. Tawag kami. 1, 2, 3. Bato, bato, pick. Oh. It's okay. Bato. Go. Bato, bato, pick. Diyan, nagkatalo. Sino nanalo ka muna? Tanong nanalo. Okay. Ano, 20 o 40 na? Bigay. Lahat. Lahat yan. Bigay mo. Okay lang yan. Okay. Go. Bato, bato, pick. Okay. Bato, teka lang, kulang ba? Ito, dito nanalo, talo rito. Hindi, sige. Kailangan mo EJ. Si EJ lalaban. Kulang, sige. Bato, bato, pick. Ay, galing mo na! Okay, paano yung tackle? Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ay, pamilya na ito eh. Pamilya na. Sinakakawin na. Kumpleto eh. Wala na ito na sa baba. Ay! Tatay na natalo!
Go.